Shalom, salama melambi lako kita mintu solanasang, salama sitamu ulendui renungan harian Toraya, Allo Senin, tanggal 4 Juli tahun 2022. Silo solanasang tamane umpataru itu kalingkanta lantian lo baru. May komita pamatan penanta, tarang itu kadang napong matua ta palaku patunduan ulendui pas sambayang tama sambayang opuang ambe mamasilan kada tuan suruga kipudi siya kipangke tu sanga maseromi opuang belan na tontong bang payan mintu na pa kamasemi lan mintu sulapa katuangki lante melambi to temo opuang maranukan la umbase sang tan tu kada maseromi la may sura madatu. Pamsambayangkan umpalaku pa tunduan panganta na pinamasalo. Dino pa niyate kada milaki basa. Latontong lamin na lainan lan mata pa apirangingki. Sadiamo kan laumbase tu kada mi opuang. Lansangan na puang kipong Yesu kimasambayang. Amin. Ia tu pak basan talam te melambi to temo, ia tu mangka dipasakka lam may paapudian pasalaanan, angka misa saya lako angka 10 misa. Nah ia tu laku basa ia mutu angka 7, angka karua. Nah saya laku angka 10 misa. Nah kuat tu kadan na puang matua. Mata ka tongan mo sumarro. Bongi-bongi humpen nampak anak way matangku. Umpotilan tangi itang marangaku. Malan mo tumatangku na pubuwa karosoinan. Siatang tibi idaan na tumang mintu uwalingku. Malay ko midyo may kalayku. Mintu utong pagaw kakadakian. Belan na naperangi mo puwang tutangiku. Naperangi mo puwang tu paapalakungku. Siyalan natarima tu pasambayangku. Mintu una walingku la masiri. Siya lendu tiramban na. Tau ya to may taapalasule-leko situang kamasirisan. Amin. Tang sosok maapatongan. Tema pananungan talante melambi to temo. Lana bahasa Indonesia iman yang teguh. Syulu solanasang tu na kamasih pong matua. Buda moda di lante katuan. Temi padan tatolino belan natang naisa mo penggirikan katuan na natumang maarupa-rupa kamaparisan. Saya lako kaaturannu anna maabumbun sumpu. Den mitu unnupu ikalena katuanna. Sala mo tanggaana siya dendu kamu tu toma patongan umbokoy mo puang matua belan na butung na sanga tang narangi mo puang tu sarrona. Mendadi pangadaran lako kaleta umba na kuat tu Daud. Tontong makaritutulan kapasambayangan na moy ana temme kamagasan. Natuara santongan tumapudi siya. Natuara santongan tumapudi tu isi penanna saya lako mekutan aku mua. Sangapa para tu kamaparisan la untemme itu katuanna. Longse mo na sakding. Mintu mo bukun na paruninin siya mata ka mo na saading lan kasumaruan. Mata ka tongan mo sumarro. Bongi-bongi umpen nampa na away matangko. Umpotilan tangi tang marangaku. Malan mo tumatangko na pobuwa karosoinan. Siya tang tibi da na tumang mintu walingku. Lanaya itu nakaruan na ni makada susito tu daw. Syulu solanasang. Den talu pangadaran maadin di patuladan ni Jome Daud. Bunga na. Kumuala tontong ki saya lako
puang meongli moirak anna mukun mabanda tuagan unno ton niki. Anda dikana pai kumua puang laul lendokan ki. Ma penduan na. Tontong umpama diong kaleta unando kamaturu turuan na puang siya umpalaku kagarisan kasalan. Ya temiakan merampoi. Ya duka mula dinay tontong mengkilala anna disurik te makatuan takumua buda te kapatodo tintingan di olo na puang. Mapentalun na. Tungtong manapa alako patunduan na puang. Sulu solanasang yaki susi to manas sama katampakan na inang lana perang ipuang tu pasambayang ta anna sorongan ki katilendokan siya kamatotoran. Dipudi siya dipakalabi tu sangan na puang. Amin. Ta masambayang. O puang ambe mamaselan kadatuan suruga. Yaki kita tanga ite mintu na angga katuang kipuang. Manasa tang la dikemba la direken tu mintu na kasalan mangka kipoga ulan telino. Pembuda-buda kan tu umpogo apa tang situru pak porayami puang. Pembuda-buda duka kan tu sumarro. Pembuda-buda kan ni tu sumarro siya maka dalam penangki kumua umbar mini puang. Apa to temo lendu ite pak basangki te kada masero memang kaki basah. Maadingkan makada kumua kamu puang tu sumpu mamase lako kami mintu solanasang. Ta ikila ka aturannu. Ta enala sosok tu kapatonganan kila ko kalemi puang. Ya moto puang matua ambek mamaselan kadatuan suruga. Laki kanasai kumua. Kamu puang sumpu mamase liu kaboro lako kami mintu panampa malabi mi. Si solangkan lante allo laki patu o puang. Dan kito bang rokoliku kasanggangan. Pasikan bela kan dio memintu na bala kasanggangan no puang. Maturu-turu kami. Ambek mamaselan kadatuan suruga. Ya teme batu pira-pira sang siulurangki to matuangki. Anak kilan kamalaman batang kali. Rampok kami o puang. Den no pa pisan nato. Ya te allo laki patu lako ya tu mintu na saki maposangalan kalena la sosok jome kalena o puang. O puang ambek mamaselan kadatuan suruga. Kisorongan mintu angga katuang ki mati kalemi. Lante allo laki patu. Sambayangkan no puang bitontong umpagarikan. Belan namela sambayangkan umpotete sangan na puang ki puang Yesu. Ya mo juru salamaki. Amin. Sulu solanasang arampo inde to tu panandungan talante melambi to temo. Salama mali lako kita mintu solanasang. Shalom.